jutra. Da se lagano po peru. Premio se i gospodin Jović, načelnik isto bio. Drago mi je, poštovanje. Poštovanje. Sve dobro? Jesam. Ide. Drago mi je, Milan. Poštovanje, gazda. Evo, ja vas sve skupa lijepo pozdravljam. Iza nas je dosta jada, bijede, rata, mržnje, rovova, svega. Ja mislim da to treba zatrpati. Da mrzit treba prestati. Odnosno nikad nijedan čovjek normalan, posebno vjernik, bez obzira koje vjeri pripadao, u svom habitusu nema mržnju. Basice ne, pa izvoli poslužiti se. Evo, izvoli. Duško stane. Hoće s vama sekunde. Duško. Evo.